guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku akan membuat slime. Yeay, bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah lem. Suaraku sedang. Di sini aku pakai merek Povinal. Cat warna, bisa pakai warna makanan. Terus baby oil, ya baby oil. Slime activator, maaf tinggal sedikit. Terus alat-alatnya adalah wadah dan pengaduk. Let's get started. Pertama, masukkan lem povinalnya ke dalam wadah. Sorry guys, terus masukin ke dalam setengah aja ya. Terus kalian kasih apa poster colornya atau cat warnanya. Maaf ada rambut. Oke. Tuh jadi biru karena aku pakainya warna biru. Oke. Biru. Maaf kalau nggak kelihatan ya. Terus kalian kasih slime